Iti napalabas sa serye, iti daytoy podcast may papan ken ni Albert Einstein. Inamu tayo iti panagubing ni Albert, agingga iti daydi sa serek na iti universidad. Ijay, nasarakan na tinasawa na akapada na amasirib iti siyensa pisika ni Mileva. Naadanda iti anak nga nagbanag a nagsinad nga agasawa, ket inasawa ni Albert ti kasinsina amanagan Elsa. Idi 1929, adda interview nga imbanag ti maysa a manurat nga Aleman, amanagan Virek, ken ni Albert may pan kadagiti kapanunutan na iti narway a banag. Iti maysa a paset ti panagimtuod na ilanad ti sumaganad. Ginamag ni Virek, kasano ti kaadu ken kapigsa ti impluensya ti pamati a Kristiyano ken ka? Insungbat met ni Einstein, iti kaubing ko, naadal ko ti agpada a Biblia ken ti Talmud, maysa a kahudyo, ngem mapasiddaawak iti silap ti figura ti Nazareno. Awatem kadi ti pakasaritaan a pudno a nagbiag ni Kristo, dinamag ni Virek. Insungbat ni Einstein, awan duadwa na, awan ti sinuman amang basa iti Biblia, asaan na makarikna iti pudno a kaadda ni Jesus. Agbiag ti persona na iti tunggal balikas, awan ti sarsarita akasta anapunno iti biag. Mamati ka nga ro di ti awan tungpal na panagbiag, dinamag ni Virek. Insungbat ni Einstein, saan, ken makaanayan ti maysa a biag nga agpaay kanya. Iti dayta dinamag ni Virek, mamati ka nga da Diyos? Insungbat ni Einstein, saanak nga ateista, jak ammo no mabalingko ako naen a maysa a pantheist, wenno pantheista. Ti problema, anak ko na, ket dakkel unay a para kadagiti limitado a kapanunutan tayo. Adda tayo iti posisyon ti maysa nga ubing, asumrek iti naindaklan a biblioteka, anapunno iti liblibro a naisurat iti adu a lengguahe. Ammo ti ubing, nga adda nang isurat kadagita a libro, ngem di na ammo no kasano. Di na maawatan dagiti lengguahe, a nakaisuratan da. Adda patapat ti ubing, iti kaadda ti misteryoso, apan nakaurnos dagiti libro, ngem di na ammo no anya. Dayta ti panagkunak ti galad ti uray kadagiti kasisiriban na tao may papan iti Dios. Makita tayo ti lawang a nakakaskas daaw ti panakaurnos na, ken agtungtungpal iti adda a pagsurutan, ngem nakusnap unay ti panakaawat na kadagitoy a pagsurutan. Isu dayta daydin sungbat ni Einstein. Anya kaditi panteista akas na kuna ni Einstein, adi na masinunoon no masauna daytoy a pakairamanan na. Ti panteismo wenno pamati a panteista, ket pamati ati Dios ket isut na kay dagupan a nakabuklan ti amin na tattao ken amin a bambanag. Doktrina daytoy ti pamati ati nakabuklan ti universo wenno lawang ket Dios. Manipud 1929, agingga iti 1932, 1932, pag-aayat ni Alberti napnapan nagindag iti maysa a basit ken naulimik nga ili amanagan kaput iti asideg ti Brandenburg, Alemania. Nang ipatakda ditoy iti pagtaengan a pagyanan na tunggal panawen ti Kwaresma. Naidisso daytoy ti nagbaetan ti dua danaw ket napalikmutan iti bakir a kapipintasan. Naayat nga panaglayag daytoy ti basit a bapor na nga inregalo ken kuana dagiti nababaknang agagayem na idi nagkasangay daytoy iti mayka 50 a tawen na. Adda na iukit a naagan daytoy a bapor at tumbler, ngem binunyagan ni Einstein iti bukod na apangnagan. Ano mayulog ket ti kayat na asawen ket napuskol a bapor a paglayagan. Pag-aayat na unay taglayag a kabukbukudan na bayat iti kaadda na ijay kaput. Uray pay no saan ang makalangoy daytoy. Dagidi kanito a panagmaymaysana nga aglayag iti panagpampanunutan na iti nauneg. May papan kadagiti teorya na isungad dalat ta kanayon a nakasagana a pagsuratan ken pluma nga usaren na ijay. Idi kalgaw ti 1930, bayat ti panaglayag na ijay kaput nang isurat iti kredo. Insurat na daytoy ngagpaay kadagiti gimo nga agad bukasya iti karbingan ti sangkatawan. Kalpasan daytoy, naipablak day di asinurat na, napauluan daytoy iti no anya ti pamatik. Iti Ingles, What I Believe. Kinuna ni Einstein, ti kapipintasan nga emosyon nga intay mapadasan ket day tabanag a misteryoso.
Isu dayta ti fundamental nga emosyon ang nakatakder iti namunganayan ti amin na napaypayso a letras ken siyensa. Iti dayta tao nga estranghero daytoy akaririk na kenkwana, dayta a tao asaanen a mas daaw, ken saanen nga agayat nga agsiddaaw, kat arig nan tinatay, kaslan na puyutan a kandela. Tapno riknaen nga iti likod ti anyaman a mapadasan, ket adda banag adi magawat nga awatan ti panunot tayo, banag ati saguday ken kapintas na ket makagtenglaeng kada tayo iti apaglabas, dayta ti kinarelihiyoso. Iti dayta laeng nga anag a may saak a napasnek, iti relihiyon na a tao. Nagtagtaginayo ni Einstein anang ipalpalawag asaan nga ateista daytoy. Kinunana iti may saagayem na. Adda dagiti tao nga agkuna nga awan ti Dios. Ngem ti pakarurudak ket mangawid da iti naysaritak a kapanunutan, apang suportada iti sanda panamati. Ti pakaygaygiyatak kadagiti tattao nga agkuna nga ateistada, ket ti panagpakumbaba may papan kadagiti saan a magteng apalimed ti panakaurnos ti lawang. Impalawag na. Dagiti panatiko nga ateista, ket kas dalaeng adipan amang rikrik na paylaang iti dagsen dagiti landok akawarda, nga imbellengdan kalpasan ti panagrigat da. Naparswada nga, gapu iti ilemda may papan iti tradisyon a relihiyon ako naenda nga opium ti masa, ket di da mangyeg dagiti musika ti nakabuklan. Kadagiti daduma tattao, dagiti milagro ti agserbi a pamaneknek iti kaadda ti Dios. Ngem ken ni Einstein, ti kaawan ti milagro, ti mangipakita iti kaadda ti Dios. Kinunana, amin a siyensa, no may rukod a may kumpara iti realidad, ket primitibo ken inuubing, no pay kasta, isut kapatigan a banag nga ikot tayo. Kanayon nga agbiyahe idi ni Einstein kadagiti na dumaduma nga universidad ama nursuro ken agawat iti pamadayaw. Manipod 1930, 1930, agingga iti 1932, 1932, kanayo na mapan ijay Estados Unidos tunggal tiempo ti lamek. Mapanday iti mangisuro ijay California Institute of Technology, wenno Caltech. Nagisuro pa ijay Mount Wilson Astronomical Observatory, akadwa na tinalatak nga astronomo ani Edwin Hubble. Siya sino ni Edwin Hubble? Ni Edwin Hubble ti Amerikano nga astronomo anang ipakita nga adda galaksya ijay labes ti Milky Way. Daytoy Milky Way ket isu ti galaksya nga ayan ti lawang tayo nga universo. Pinanek na kanapay adagiti galaksya ket umad-adayuda iti tumunggal maysa. Idi 1990 naipanagan kenkwana ti Hubble Space Telescope. Ti teleskopyo anay patulod ijay lawang manipod dito'y daga tapno agakem nga observatoryo ang mangolekta iti datos ijay lawang ket ipatulod na dito'y daga. Malaksid iti panakakumikom na iti siyensa saan ang nagsarimadeng daytoy ang nagipeksa kadagiti kapanunutan na iti agdama a politika idi. Nagikampanya iti kapya ken panagtunos babaen ti panurat. Idi 1932, 1932, kadwa na ang nagsusurat ni Sigmund Freud, a kinasinsinurat ken kinaininuman na. Inawis na dagiti gagayem ken kasosyo na, ket nangorganisar da iti gimong a mangilungalong a sumupyat, iti pumigpig sa idin a militarismo ken pasismo dagiti gobyerno. Sino ayan ni Sigmund Freud nga kinasinurat ni Albert ken kinaininuman na? Ni Sigmund Freud, timakunkuna nga ama ti sekta ti medisina a psychoanalysis. Inrusat na daytoy a wagas ken sistema a pangagas ken pangtratar iti sakit a mental. Daytoy a sekta ti medisina ket ipalawag na pay dagiti konsepto ken teorya may papan kadagiti na dumaduma agalad ti tao. Dimteng daydi punto ang napadasan ni Albert ti panakaylupit ken panakayrurumen ti maysa a Hudyo. Kadagidi umuna apaset ti dekada 1930, 1930, nasipngeten ti masangwanan ti Alemanya. Nagngangabi ti ekonomiya da, ket riwriw at tao ti awanan trabaho. Kastapay presko kadagiti pampanunot dagiti tattao, daydi pa nakaabak ti Alemanya iti daydi umuna agubat iti 1914, 1914, agingga iti 1918, 1918. Gubat daytoy idi
anak ikapunan ti Alemanya ti Austria-Hungary, Bulgaria, ken ti dati nga imperyo ti Ottoman. Daytoy imperyo ti Ottoman iti daydi panawen kasakbayan ti umunago bat ti lubong, ket binukel dagiti pagilian a pagaamu itan nga Turko, Gresya, Bulgaria, Ehipto, Hungaria, Macedonia, Romania, ken Jordan. Limaban dagitoy ti alyansa ti Britanya, Pransya, Rusya, Italia, Romania, ken Estados Unidos, amanagan idi ti Pwersa Alyansa. Iti daytoy a punto mabalin a nakadidillaw, nga adda tiyempo nga imuna nga awan ti kinapunan ti Romanya, ngem nagbaliw ti Estado na, ngem sabalin to apakasaritaan dayta. Kalpasan day diagubat, napukawan ti kumpiyansa dagiti tattao iti gobyerno da amanagan idi iti Weimar Republic, wenno Republika a Weimar. Daytoy tinangted ti gundaway ti itatanor ti partido a National Sozialistische Deutsche Arbeiterpartei, iti Ingles, Nationalist Socialist German Workers' Party, wenno Partido Nacionalista Sosyalista dagiti trabahador nga Aleman, wenno Partido a Nazi. Idi timmanor ti partido a Nazi, iti Alemanya nga indauluan ni Adolf Hitler, na pegges day di panagpangato ken panaglatak na. Day di bumilbileg a partido ti Nazi, ket nangikampanya iti panangtubngar ken pananglais da ken ni Einstein, gaputa puliti Hudyo ti naggapuan na. Pinanaganan da day di pag-aamu a teorya na maipapan iti relatibidad a pisika a Hudyo. Nangisponsor da pa iti komperensya, ken panangpuor iti libro na tapno laisan da daytoy. Inawid da dagidi daduma siyentipiko tapno talikudan da ni Einstein. Nangipablaak da pay iti libro a kontra kenkwana idi 1931, 1931. Napauluan daytoy idi iti 100 Autoren gegen Einstein, wenno 100 Authors Against Einstein, iti Ilocano, sa nga gasot a manurat a kontra ken Einstein, nga insurat ni Hans Israel. Kinuna ni Einstein iti daytoy, tapno maparmek ti teorya ti relatibidad, saan anasken ti sarita ti sangagasot a siyentipiko, may salaeng a kinapudno. Pamati ni Albert, tapno makagunod ti maysa a tao iti nasayaat a doktal iti siyensa, nasken at ti pwersa a mangiduron ken kuana, ket debosyon, ken panagayat, asaan ket nga ambisyon. Kinunana, awan ti pudno a napateg at tumaod nga agapu iti ambisyon, wenno iti laeng karirikna a gapu tarebengen daytoy. Aggapu daytoy iti ayat ken debosyon nga agpaay iti tao, ken iti banag a kinapudno. Napudno ni Einstein iti prinsipyo na, ket iti kasta natured a nagisarita iti may kaniwas iti militarismo nga ibanbando idi ni Hitler. Kastamet iti daydi pulisa na a pananglais iti puli. Kagura unay dagiti Nazi ni Albert idi, ngem gaputan nalatak unay iti sangalubungan daytoy, sanda nga inaresto daytoy. Idi Disyembre ti 1932, 1932, nagikadeng ni Einstein anasken a pumanawen iti Alemanya. Gandat na ti saanen a pulos nga agsubli. Nalawagan ken kuana a napeggadan ti pagsaadan na. Iti maysa pagiwarnak dagiti Nazi, na ipablaak iti akinrabaw a panid iti ladawan ni Einstein, ket nakaynayon akas panakaypaulo na dagiti balikas a saan pay a nabitay. Adda pa yan na ituding a presyo nga agpaay iti biag na idi. Daytoy a dekada, 1930, agingga iti 1940, 1940, ti kaado tinadadagsen a panubok ken ni Albert. Impakaamu dagiti mangagas nga daan nakaro a sakit a mental ni Edward nga anak na. Maysa a kaasigan unay agayem na apisiko ni Paul Ehrenfest tinangketel iti bukod na abiyag idi 1933, 1933. Daytoy na asidag unay agayem ni Albert ani Paul Ehrenfest ket addaan idi iti anak a managan Wasik nga addaan disabilidad a Down syndrome. Idi 25 ti Setyembre, napan ni Paul a kadagidi a panawen ket addaanan na dagsen a depresyon. Ijay Watering Institute, tapno mapanakitaan ni Wasik nga anak na.
Kasakbayan daytoy, at daanan ni Paul idi, ti karirik na, amang kettel iti biyag na, ngem awan pay laeng ti makakaamu idi. Apagkita na iti anak na, pinaltuugan na daytoy sana dagos na imbawing ti paltuog iti bagina, ket kinettel na ti biyag na. Napalaos day di panagladingit ni Einstein, iti panakapukaw daytoy agayam na. Kalpasan day di, manulaing at awan ti naglabas, pimusay man metten ti may kadwa nga asawa, ken patpatgan na unay nga Elsa. Napasamak daytoy di 1936, 1936. Sakbay pay ang nagpukaw dagiti tao nga asideg una iti biyag ni Albert, nagrugi idin nga umasok ti riribok ti politika apakay ramanan ni Albert, agsipud ta ti puon na a pamilya ket Hudyo. Naibanag ti panagbubutos iti gobyerno iti Alemanya iti 1932, 1932, ket nangabak ti partido a Nazi. Nadutukan ni Adolf Hitler a chancellor, wenno daulo ti gobyerno iti 1933, 1933. Dakkel ti pamati dagiti makipagili nga Aleman idi, ani Hitler ti mangsalbar iti paglilyanda. Dagos anang iparwar ti gobyerno a Nazi, iti paglintagan amang ikat iti waya-waya kadagiti Hudyo, kastamet alappedanda dagiti karbengan dagitoy. Nairugi a madiskriminar dagiti Hudyo amang ngagas, abogado, ken negosyante, idi 1933, 1933. Iti daytoy atawan, indeklaramet ni Hitler asaanen, ang mapalubusan ang maawat ni Einstein ijay Alemanya. Daytoy nga anunisyo ket naibalaag iti agsublikuman ni Albert iti Alemanya, ang naggapu iti panagsarita na ijay California Institute of Technology ijay Estados Unidos. Iti daydi apan nakay pakaammo a persona non grata idin ni Albert, kinayat na asawen idi ket kalaaten na awanen ti pagtaengan ken pagilian na. Nagleddaang daytoy ngem ad-adda daydi narikna na apungtot. Idi may kasangapulo ti Marso, sakbay ang nagluwas ni Einstein, ang mapan ija Europa manipod Estados Unidos, indeklara na iti publiko, asaan ang mabalin ang makasubli daytoy ijay Alemanya. Kinunana, agingga iti adda kabalinan na kanyak, agindegak laeng iti pagilyan, nga adda ang nakalanad iti paglintagan na, ti kinawaya-waya iti politika, addaan galad amang palubos, wenno tolerance, ken pada-pada amin dagiti makipagili. Dagitoy a kondisyon ket saanen ang mayar aramid iti Alemanya, kinunana. Idi simmanglad daydi bapura nagluganan na iti Antwerp, Belgium, idi may ka 28 ti Marso. Dagos anapan ni Einstein iti konsulada ti Alemanya iti Brussels ket insubli na daydi pasaportena. Iti daydi, inwaksinan ti kina makipagili na akas Aleman. Dagos ang nagibales ti gobyerno ti Alemanya, ket rinugyanda kinumpis ka dagiti sanikwana ijay Alemanya. Inebatan na daydi akem na iti Königliche Preußische Akademie der Wissenschaften wenno Prussian Academy of Sciences, akas direktor ti Kaiser Wilhelm Institute für Physik, wenno Kaiser Wilhelm Institute of Physics ijay Universidad ti Berlin, babaen iti surat. Kinumpis ka dagiti Nazi amin a personal a sanikwana, ket sinukisok dagiti Nazi ti pagtaengan na ijay kaput ta inakusaranda daytoy ang nakailamangan ti arsenal ti armas ti Partido a Komunista. Daydi apartment na ijay Berlin ket kastapa napanda sinukisok. Iti Agosto 1933, 1933, kinumpis ka dagiti Nazi daydi bapor na ken dagiti balay na. Nagtali na ed ni Albert ijay Belgium iti sumagmamano a bulan. Babaen iti protection ti gobyerno ti Belgium. Iti kadda na ijay, adu dagiti universidad kadagiti na dumaduma apaset ti lubong, anang ijaya ti trabaho ken kuana. Kamaudyan na, inawat na daydi imbitasyon ti Universidad ti Princeton ijay New Jersey, ijay Estados Unidos. Iti daydi dadateng na ijay, nagwaras ti artikulo anay pablaak ang nagkuna, ti apo papa ti pisika ket pimmanawan ijay Alemanya, ket Princeton itan ti baro a Vatican ti pisika. Iti daydi nga ipapan ni Albert ijay Amerika, kinumbinsen met ni Hans Albert nga anak na nga inauna, nga agnaed idi ijay Suiza, wenno Switzerland, tapno agmigrante met daytoy ijay Estados Unidos. Nagtungpal daytoy di 1938,
1938, ket napan ni Hans Albert ijay Greenville, South Carolina. Nagbalin ang makipagili iti Estados Unidos ni Albert when a citizen ti United States idi 1940, 1940. Subyan tayo ti Alemanya, ta kabayatan na, ijay idi 1935, 1935, saanen ang napalubusan dagiti naggapo iti Hudyo a pamilya asumrek iti serbisyo sibil ti gobyerno wenno militar. Naipakat de dilintag a Nuremberg, idi 1935, 1935, ket saanen ang napalubusan dagiti Hudyo a mangikalay sa iti saan a Hudyo. Naikatanda pa yan iti kinamakipagili wenno citizenship, agraman daydi karbenanda nga agbutos. Dagiti ubing nga Hudyo idi ket saanen ang napalubusan nga agatendar kadagiti eskwelaan a publiko. Dagiti manakman ket saandan ang naikan iti trabaho a profesional. Idi 1938, 1938, imbilin ti baro alinteg, iti Alemanya nga amin alalaki nga Hudyo, ket mangusar iti may kadwa anagan nga Israel, ket dagiti amin met ababay, ket nagan asara, ti usaranda a may kadwa anaganda. Amin a Hudyo nga Aleman, ket kinasapulan a namarkaan iti letra a J, ti pasaporteda. Idi may kasyam ti Nobyembre, nangirugi dagiti Nazi iti panangraot iti maysa agimong dagiti Hudyo nga adda iti teritoryo a Nazi. Daydi rabii a pinangraot da ket panaganan iti Kristallnacht, wenno the Night of Broken Glass, wenno rabii ti nabuong asarming. Isu daytoy ti panagrugi ti makunkuna a Holocaust. Siya mapulo ket maysa a Hudyo ti napapatay ket 30,000 tinaresto anay pan kadagiti kampo a pagbaludan. Duagasot ken 67, 267 a sinagoga tinauram ken nadadael. Idi 1939, 1939, nang rugi idi ti gubat iti Europa, iti umunang aldaw ti Setyembre iti dayta atawen, rinaot ti Alemanya ti pagilian a Poland. Iturayan idin ti gobyerno a Nazi ti Alemanya. Gapo iti daytoy simungbat ti Britanya ken Pransya, babaen ti panangi deklarada iti gubat, busor iti Alemanya. Iti daytoy atawen adda dua a pisiko, the Otto Hahn ken Fritz Stratmann, anang report ti panakaduktal ti baro a banag may papan iti nuklear. Naala daytoy ti elemento a uranium. Naaniris ti may sapi a pisiko ani Leo Szilard, a daytoy aktibidad a nuklear dagiti atomo ket mabalin a panggunod iti dakkel a kantidad ti enerhiya nga usaren iti bomba. May palagip ani Szilard daydi kasosyo ni Albert iti patent ti refrigerator nga inaramid da idi 1928, 1928 ket aggayam da. Nagdanag ni Szilard ta amangan a dagiti siyentipiko di Alemanya ket narimaan damet a mangyar aramid iti eksperimento agsipud ta addan siyentipiko nga Aleman idi ni Siegfried Flug anang ipablaaken a may papan iti panakausar ti enerhiya a nuklear. Iti kasta kinapatang ni Szilard ti may sapay a siyentipiko ani Eugene Wigner ket nagtunos da a masapol a balaagan da ti otoridad a monarkiya ti pagilian a Belgium. Nasisitay di may pakaamo iti monarkiya ti Belgium daytoy, napeggad a pakausaran ti uranium. Gaputa ti paggapgapuan daytoy nga elemento a uranium, a pagusar da iti nuclear, ket pagilyan nga iggem ti Belgium. Isu daytoy ti pagilyan a Belgian Congo ijay Africa. Nagdesisyon nga ro dagiti dua siyentipiko ano masapul a mapakaamuan ti pagilyan a Belgium iti daytoy, ni Albert Einstein tinasken a kasauda a makisarita kadagitoy. Daytoy ket agsipud tagayam ni Einstein ti ari ti Belgium. Nagbiyahe dagitoy dua siyentipiko anapan iti Long Island iti New York, Estados Unidos idi may ka-12 ti Hulyo tapno mapanda makiuman ken ni Einstein. Idi naipalawag da ken ni Albert dedi gandat da imanugot daytoy. Dagos anang idikta ti surat iti lengguaheng Aleman ni Szilard para iti ambassador ti Belgium iti Estados Unidos. Insurat met daytoy ni Wigner ket kalpasan na pinirmaan ni Einstein. Babaen ti suhestyon ni Wigner, nang isurat da pay ti maysapay anapan iti State Department iti gobyerno ti Estados Unidos.
Ngem tapno mayawat iti diretso ken ni Presidente Roosevelt nga isu ti Presidente jay Amerika idi, insingasing ti opisyal ti gobyerno ti Estados Unidos nasisyaat no timang pirma iti surat ket maysa siyentipiko maesem ken pag-ammo. Iti kasta kinasapulan manen ani Albert Einstein ti nagpirma. Gapu iti daydi asurat anang iballaag nga agar-aramidan idi dagiti Nazi iti armas a bomba nga atomo wenno atomic bomb. Daytoy tinang padaras kadagiti Amerikano anang irusat iti daydi proyekto da Manhattan Project. Saan anay raman ni Albert iti daydi Manhattan Project no pay adda na kay baga nga adda ekwasyon ni Einstein anay limed anay patulod iti daytoy a proyekto. Daytoy a proyekto nagsukisok tinang partuat iti dagiti bomba nga atomo nga intinag dagiti Amerikano ijay siyudad ti Nagasaki ken Hiroshima idi 1945, 1945. Daydi pa nakabomba dagiti dua siyudad tinangigapo iti isusuko dagiti Hapones idi may kadua a gubat ti lubong. Isupay tinangikadeng ti Pinal nakaisardengen daydi gubat. Kalpasan daytoy a pasamak nangipundar the Einstein Concealer iti gimong dagiti siyentipiko, Emergency Committee of Atomic Scientists wenno kumite ti peggad dagiti siyentipiko ti atomo tapno gandatan da apawilan ti panakausar manen ti bomba ang atomo iti gubat. Kasakbayan daytoy adu adaras nga impakaamo ni Einstein ti madiariknana ti teoryana ket nakaibasaran ti panakapartuat ti armas a nuklear. Idi 1947, 1947, nagsurat ni Albert ken ni Mileva, agsipud ta nagtultuloy latta sinuportaran na ti kasapulan ni Mileva, kasama ti panakataripato ni Edward iti mental institusyon. Kinunana iti surat, diak kumakayat ti makagteng iti punto, nga awanen ti kabalinak nga agpaay, ngem nasken nga awaten no anyaman ti dumteng. Bayat adim magsen ti pagsaadan ti salunat ni Mileva, binili na Einstein ti anak na ani Hans Albert, kinunana iti surat. Suratam ni nanang mo iti naayat a surat, ibagam ken kuana, asaan nga agdanag may papan iti uray anya, uray ken ni Edward. Pimusay ni Mileva iti 1948, 1948, nagtawan iti 72. Nagsurat man meten ni Einstein ken ni Hans Albert ket iniebkas na ti pagdanagan na. Kinunana, ti kadaksan na unay agmaymay sa ijayan ni Edward, rigat na no awan tinaanos amang taripato ken kuana iti kasjay akasasaad na. Nupay makuna nga adda idi disabilidad na mental, nagtultuloy ni Edward nagpartuat iti daniw ken panagiladawan. Maysa kadagito iti daniw napaulwan einsames ende, wenno lonely end, naladingit a panaggibos, may basa dayto daniw iti maudi a paset dayto a serye. Natay ni Edward idi 1965, 1965, ijay institusyon ang mental ijay Suiza. Talupulo at tawen day dinaudi a panakakita ni Einstein ken kuana. Iti sabali a bangir, naregta ti kay papanan tinagan ni Albert iti publiko. Idi may kasyam ti Nobyembre ti 1952, 1952, pimusay ti umuna a presidente ti pagilyan nga Israel ani Chaim Weizmann. Kiniddaw ti opisina ti Foreign Ministry ti Israel iti ambasador da ijay Estados Unidos ani Abba Eban amang birok dayto iti kandidato a sumukat. Imbagin ambasador Eban ti kang runaan a ministro wenno Prime Minister ti Israel ani David Ben-Gurion ket napan nakiinuman ken ni Albert Einstein. Aggayem da Einstein ken Weizmann ti kinagpaysuna ket tinulungan idi ni Weizmann ni Einstein anapan iti Amerika idi 1921, 1921. Idi naipakaamo ken ni Einstein ti plano ti gobyerno ti Israel nga ipresirda ken kuana ti posisyon a kinapresidente ti Israel dagos na impeksa ni Einstein ti dina pananganugot iti daytoy. Saan a may tutup dayta nga ideya kinunana. Nupay kasta, nangibilin latta ni Ambassador Eban tinapan nang itulod iti opisyal ken formal a surat ken ni Einstein. Nailanad iti daydi surat akseptaran na ti proposisyon ket kasapulan ti ipapanna panagtaeng ija Israel. Kastamet ti panangawat na iti kina makipagili ijay. Naynayon pa nay surat ijay
Akas pa ng raem da iti kinapateg ken kaadu ti pakakumikuman na, waya-waya na latta timang taginayon iti aramid na iti siyansa. Apaman naawat ni Einstein day di surat, dagos da ito asimungbat iti surat nga insurat na iti ima, iti lengguwahe nga Ingles ken Aleman. Daytoy ti linaon day di sungbat na. Maparik na anak, unay ti daytoy jaya manipod iti pagilyan ti Israel nga agserbi a presidente, ken dagos a maladingitan ken malapuno sak iti bain, tadyak mabalin nga awaten daytoy. Iti unos ti biag ko, bambanag nga daan gandatda dagidi tinaming ko, ket iti kasta, pagkurangak tagpada akadawyan a kapabilidad, ken padas a makilangyan iti mayan natop kadagiti taot, ken tapno may sayangkat ko dagiti opisyal a pagrebbengan. Uray kadagitoy arason laeng ket sa anak kuman a may tutup amang itungpal kadagiti pagrebbengan dayta a nangato a posisyon. Uray pay no ti panagaddang titawen ket di pay manggubway ti pigsak. Adda pay a matukuukanak kadagitoy a pagsaadan agsipud tati panakibagik kadagiti tattao a Hudyo ket isut kabilegan a panakibagik iti kinatao. Manipod idi nalukagak iti husto, may panggap iti napeggad a sitwasyon tayo, kadagiti pagilyan iti lubong. Daytoy meti nakaisuratan na iti Ingles. I am deeply moved by the offer from our state of Israel to serve as president, and at once saddened and ashamed that I cannot accept it. All my life I have dealt with objective matters, hence I lack both the natural aptitude and the experience to deal properly with people and to exercise official functions. For these reasons alone, I should be unsuited to fulfill the duties of that high office, even if advancing age was not making increasing inroads on my strength. I am the more distressed over these circumstances because my relationship to the Jewish people has become my strongest human bond, ever since I became fully aware of our precarious situation among the nations of the world. Managsaksakit idi ni Einstein, padpadaanan nan ti iya asideg ti ipupusay na, ngem awan tirik na na anagbuteng, iti surat na iti may saagayam na manipod iti kaubing na kinunana, nasayaat ti nagsaadak, ta nagbaligiak a nagbiag a nakaandor iti tiyempo ti Nazi ken iti dua nga asawa. Idi nagtawan ni Einstein iti 76, nagsakit iti abdominal aortic aneurysm. Nakaro ti panagliteg ti urat na iti tiyan ket nasken idi a maopera. Ngem nagkedked ni Einstein a maopera, kinunana, awan takneng na timang paatidog iti biag, babaen iti artificial awagas. Naaramid kon ti bingay ko, panawenan a mapanakon. Pumanawak a natakneng, kinunana. Pimusay ni Albert Einstein, idi may ka-18 ti Abril, 1955, 1955. Iti daydi panakatay na, inyabkas ni Presidente Dwight Eisenhower tinapagkaysa akaririk na ti Amerika may papan ken ni Albert Einstein. Kinunana, awanen sa balipay a tao ang nangited ti aduunay nga agpaay ti dakkel a panagduras ti sursuro iti may ka-20 a siglo. Iti laksid dayta, awanen sa balipay a tao ang napakpakumbaba, nataltalged at ibileg, no awan sirib ket pakatayan. Kadagiti aming agbiag iti panawen ti nuclear, imparang a pagwadan ni Albert Einstein, ti nabileg a panagpartuat nga abilidad ti maysa a tao nga adda iti nawaya-waya a sosyedad. Iti Ingles isu daytoy, no other man contributed so much to the vast expansion of 20th century knowledge, yet no other man was more modest, more sure that power without wisdom is deadly. To all who live in the nuclear age, Albert Einstein exemplified the mighty creative ability of the individual in a free society. Naipan ti bangkay na ijay Ewing Crematorium ti Trenton, New Jersey, ket ijay ti nakapuuran na. Naiwaras ti dapo ti bagi ni Einstein, ijay arubayan ti Institute for Advanced Study, ti Universidad ti Princeton, ijay New Jersey, Estados Unidos. Aginggay ti agdama, 2021, daytoy theory of relativity ni Einstein, ket mabigbig paylaeng nga isut kapategan nga ideya iti moderno a pagsiriban ti pisika. Naisalsalumi naman ti kinasirib na
addan tulat na may kari adumteng to amang rimbaw iti gapwanan na. Pagaam mo unay ni Einstein dayta, nagtalinaed anasinaw ti panangawat na iti kinapudno ti biyag, anay tudi nga imbiyag na, ket iti kasta saan anamalbalo ti kinapakumbaba na. Kinunana, ang angaw ti gasat asyak ti nagawat, tinapalaos a panakaraem, ken panagrukbab manipod kadagiti padak a tao, babaen ti jak nagbasulan, wenno naragpat abukod ko. Iti Ingles, it is an irony of fate that I myself have been the recipient of excessive admiration and reverence from my fellow beings through no fault and no merit of my own. Iti daydia panawen ti panakatay na, nalatak ken na palausan ti panagraraem ti sangalubungan ken ni Einstein. Daytoy a panagrukbab ken kuana kas mashirid ken nang partuat iti saan a napakpakadaan a napasamak. Manulaeng nga oras kalpasan a kinumpirma dagiti doktor ti papatay na, nairamiden ti autopsya iti bagina. Limed nga inlemeng day di doktor anang ibanag iti autopsya ti utak ni Einstein, tapno amirisan na. Indulin Dr. Thomas Harvey ti utak ni Einstein ang nakapreserba iti botelya ket indulin na dayto iti kadsaaran ti balay na. Innala na ti utak ni Einstein ti baet ti kaadda ti instruksyon a sinurat mismo ni Einstein a kayat na amapuuran ti bagina babaen ti cremation. Iti daydibilin ang mapuuran ti bagina saanen kuma akasapulan aluktan wenno ipakatan ti autopsya ti bangkay. Iti kinapudno na, saan a kinasapulan idi ni Dr. Harvey nga inautopsya ti bagina Einstein. Kamaudyanan na, inted ni Hans Albert, nga anak ni Einstein, ti pamalubos na kini Dr. Harvey, nga adalin ti medisina, ti nakadulin nga utek ti amana. Kas pamaudi, lagipan tayo ni Edward Einstein, inaudyan nga anak ni Albert Einstein. Bayat ti panagdakkal ni Edward, nakadidilaw met idi ti kinasaririt na. Naadaan ti interes ni Edward iti dandaniw, piano ken psychiatry. Ti psychiatra ket sanga ti medisina amay turong iti panakaamiris wenno diagnostia, panakatratar ken panakalaped ti sakit a mental. Dakes nga emosyon ken may kaniwas iti kadawyan ken nasayaat a kababalin. Pinagaayat na ni Sigmund Freud ket nagpalista dayto ijay Universidad ti Zurich tapno agbalin a psychiatrist. Ket kas naidakamaten iti may sa apaset dayto a podcast ni Sigmund Freud ti nangirugi ti panagadal iti sekta ti medisina a mental a managanan psychoanalysis. Dayto a panagadal ket may papan iti teorya no kasano ti panang trabaho ti utak ken panunot ken may papanpay iti wagas no kasano a tulungan ti tao nga daan pakariribukan ti kapanunutan na. Kadagidi at tiyempo, nalatak una yan ni Albert nga amana ket pagaamun tinagan na uray sa dino as paset ti akademya ken siyensa, insurat idi ni Edward. No dadduma, narigat ti addaan tinapateg nga ama, ta mangiparik na kaslaawan bukod a kinapateg. Kasmet ken ni amana, nagayat met daytoy iti ininauna ngem isu. Saan a nagbaligi day di relasyon na ket nagrugimet a nagkaro ti sakit na a mental. Idi 1930, 1930, ginandat na aketelen ti bagina. Nakita dagiti mangagas nga addaan daytoy ti sakit a schizophrenia. Ti schizophrenia ket may saan nadagsan a sakit a mental. Nga ti tao nga addaan iti daytoy a sakit ket sa bali ken saan nakadawyan ti panagawat na iti realidad wenno kinaagpayso. Ket mabalin nga agresulta a kombinasyon ti arapaap, bulla-bullan, sa bali a panagarig ken dakas agaraw ang mabilin ang makapadakas iti kadawyan agaraw ken tignay. Nupay ninamnaman ni Albert idi makapanmet iti Estados Unidos ni Edward akas ken ni Hans Albert, nagtagtaginayon agimakes ti kondisyon ni Edward. Daytoy tinangbedeng iti panagakar na ijay Amerika. Sakbayan na pan ijay Amerika ni Albert idi 1933, 1933, napanapay binisita manen ni Edward ijay mental institusyon, klinika, Aborhogsi ijay Universidad ti Zurich ija Suiza, nga ayan na. Ket no pa'y nagtultuloy ti panagsinsinurat da, saan ang nakapagkita manen. Nagnayon ang nagbiag dayto iti institusyon naging iti 1965, 1965, sangapulo atawan kalpasan daydi ipipusay ni Albert nga amana. Daytoy sumaruno a may basa ket daniw a pinartuat ni Edward a nangyabkasan na ti kaririknana. Nayulog daytoy anay basar iti Ingles a bersyon. Naliday a panaggibos. Nalidem a partaang
ti ipupusay ko analiday. Naulimek ngagpukaw, ken awan uklap. Anakay galutan ti panagbiag ko. Ti intugkel ko pinugsuan ti angin nga inyadayo. Anyaman nga inikot ko, nagpukawen. Inyagos ti danom. Nalidem apartaang, ti ipupusay ko analiday. Ket anyan a kinabain. Ti panangigawid ko iti bagik, innala na ti amin ko. Dituyan, ti pagibusan da iti asarita, may papan ken ni Albert Einstein, ken ti biag na. Nabukel da iti asarita, manipod kadagiti nasukisok na impormasyon ken sarita iti Ingles, adaw iti internet ken pablaak ang naggapu iti wikipedia.org, nobelprize.org, britannica.com, history.com, biography.com, time.com, nature.com, historyofyesterday.com, rescue.org, quora.com, jewishvirtuallibrary.org, YouTube, ken medium.com. Pada-pada dagitoy ang nagbasaan ken nagsukisukan iti Disyembre 7 agingga iti 19, 2021.